Yabantase hlalani phansi fast singene kulento yebail ye 400k. Mamelani ke bantase. Apha eklasini yami andiveske ndithi kuwe thatha nansi ibhekile usenga inkomo. Meka ndikwazisile bakwenzeka kanjani ibe kanti inkomo iyehlisa. Yeah, understand a lot? So ndizaniqala emva. Zanqala emva mamelani ke bantase komnye unyaka apha ndandisemncinci ke mna abanye beni babengekazalwa abanye beni bazayikhumbula lento ndithetha ngayo. Komnye unyaka apha kubanjwa uKenny Kunene. Yava ubanjelwa iPonzi scheme ke bantase yilento nithi these days iBhanoyi o Triple M o Capital 40 and all of that. Ubanjelwa lonke uKenny Kunene abanjwe nyani uKenny Kunene hayi fine kuthi ngenye imini uYurukudu kungenene ikhalade lemnyama 2 etrongweni elikhaladi eli kufumaniseka ba nguGayton Mackenzie ubanjelwe ntoni yena ubanjelwe iarmed robbery abanjwe nyani uGayton Mackenzie xa efika uGayton Mackenzie afunda izitrato zasejele aqhomba wash yaba afika athi wash caba uqala igenge yakhe ke ngokupha ejele yabo kwabakho ama-28 nama-26 uthi yena waba li-28 asakhumbula whether they were li-28 or waba li-26 na but niyayikhumbula la era ama-28 nama-26 nani thina ke sasiphaphela kakubila era in the streets of Makaza ekhayeli chapha ko 39 sasiphaphela ukufa ke thina lonto ya hayi fine lihambe ke ngoku ixesha uGayton uyaziwa ke ngokuba ya uli-28 nqoqonqoqo fondini uyoyikwa nokoyikwa but ke ngoku uGayton unesifo bantase isifo sothanda amehlo yava so kwesi sifo sakhe sivele simvuke nje esigcudwini qomba mandenze ivideo ndi-expose ama-28 yabo i-gang leader ama-28 enza ivideo ayi-expose ama-28 baya ama-28 ayareyphana ama-28 abaneefowuni kwathini ayi-expose yonke into eyenziwa ngama-28 hey uthi ke ngoku uGayton lo video leyo yatrenda all over the world andikhumbuli ke mna ke lo video trenda mhlawumbe ndandisemncinci kakhulu mhlawumbe ke ngoku lo video because na today xa ndisearcha andifumani so mhlawumbe yasheka kwezo E250 zenu nezo V360 zenu andikhumbuli nqa mamelani ke watrenda ke ngoku uKenny Kunene kwacaba ama-28 anomsindo yile nto yoba uKenny Kunene uGayton Mackenzie kuthena zasenza kanje hayi fine aqonde ke ngoku ama-28 azamakhela hayi fine uthi uGayton Mackenzie ke ngoku ungumntu yena apha othanda ufunda uthi ngenye imini aqoma hayi mandibhorekile mandihambe ndiye-library ndiyothatha incwadi ndizokwazi uzofunda apha kum erumini nyani uthi ahamba ye-library uthi xa efika e-library nyani apheje incwadi ke ngokuba eqomba ufuna incwadi nyani azakwazi uyifunda uthi lotshesa pheje xa esithi wabona abanye abafana bathathu layeza so uthi xa bajonga ngabafana zii-members zethu zale genge yama-28 uthi xa bajonga babi apha kokububojonga uthaqonde mani uGayton batheni bengatyhilekanga namhlanje uthi abenamanwele aqomba hayi mani bababana namhlanje noko babibona but namhlanje bawesi but aqonde hayi wethu like akangabahoyi nyani apheje incwadi yakhe uthe esapheje incwadi yakhe kuthi gqi umfana caba lo mfana ugqiba uqokelela ii-cups caba bi-tea time ke ngoku kutyiwa neekeyiki kusithini qaba ugqiba uqokelela ezo cups nezo plate zezo keyiki kwathini uthi afike lo mfana epusha le drone athi apha kuGayton athi hey foka bawo yababona babafana ububabona balapha emva xa ujika nje kona uzawudibana nabo and kongoku bazixelela uba baza kubulala so andiyazi uza kwenza njani because there's only one way out so uzazibona ke ngoku uba wenza njani mna I'm just warning you uba uzawuthi xa ujiki kona udibane nokufa ukujongile kuthe yava kutsho lo mfana wetroli utsho apha kuGayton hey aqonda uGayton hey into endizayithini le nto ndizayithina bheka athi xa sithi apha etrolini hayi mani kukho imela caba ibisika ikeyiki apha etrolini uthi waqomba hayi ke ndizawuqonda ke ngoku ama-28 uthi aphume uthi nyani xa ephuma uthi hayi nyani abaphozisa amaseko bangena kuyo mhlaba bangena kuyo uthi hayi naye akabayeka wangena kubo uthi wabashiya bethwenwi phabo bathathu uthi yena yes bamhlaba apha engalweni kancinci but bona wabashiya bethwenwi uthi hayi ke from there ke ngoku waphinda warespectwa ke ngoku ejele kwathiwa yo siyamrespecta but ke ngoku iwari ke ngoku yabantu abaninzi yayo yoba abantu bayayazi uba uwoniswe ngulaa mfana wetroli ngubani ke bantase nguKenny Kunene yaba fana wetrolling uKenny Kunene xa uGayton wathi Kenny Kunene you said my life is up zohlala apha next to my cave because I want to protect you because ngoku ama-28 azafuna ukubulala and mna I want to protect you
nyhani bahlala bobabini baba close kanjalo yaqala kanjalo ke ngoku friendship yabo so bathe bafuthi bephuma ejele bobabini baphinda ba maintain la relationship close bobabini baqala i-political party which is called EPA today in 2025 so ke ngoku lo political party yamabhantinti niye nayivotela nina as South Africans and then ine members eziseparlamente Ashley Souls and then Ashley Souls nabani kana nomkhona namfana olikhaladi naye ndimlibele ngoku igama lakhe but part of le PA le kaGetting yava okay fine siyeke ke ngoku leyo uthi ke ngoku uKenny Kunene bona noGetting Mackenzie babonile ba into abayidingayo bayayinida i-newspaper okanye ndizawuthini a-media company ezakhoverisha some stories kwi-media yabo bayayidinga lonto as a political party yabo so baqonda ke ngoku bana babeqalile before but yayekwa so baqonda ke ngoku bafuna i-revive apha ngo-2025 so uthi ke ngoku uKenny Kunene kulonto yakhe wasebenzisa i-contacts zakhe bamakazame ke ngokubana afundise as journalists zakhe ba istory sichaswa kanjani uthi nyani kwacaba kulento ke ngoku ye big 5 yoKatiso Molefe no yabona nomkhithi yonke lento yenzekayo waqonda yena ufuna i-exclusive interview noKatiso Molefe yabo uthi wasebenzisa le contact yakhe i-contact yakhe yamsendela i-location msendele i-location ba hayi uzasifumana endaweni ethile come to this place uthi nyani Kenny Kunene wahamba nale journalist yakhe izawuqala lo msebenzi umtsha izaba si-story sakhe sokuqala esisikakatiso Molefe uthi nyani bahambe uthi nyani xa befika apha kulomzi kufikwe nyani uthi bafike uthi bathe bese parking lot babeqina upaka uthi kuphume umntana walomzi ke ngoku ebabhazela balo amapolisa akhaba igate kwathini uthi hey babaleke bangene endlini ukatiso ke sorry uKenny Kunene ke ngoku nale journalist bangene endlini xa bengene endlini hanyani bangene endlini abesithetha lento lomntana kube kuthi hayi wavulela amapolisa uthi wavulela amapolisa kasithi tyurukudu baninzi amapolisa afakeza paragraph gabaya yava uthafikile amapolisa efakeza paragraph komntaka wabe esithi amapolisa hey everybody on the floor hey uthi hayi wonke umuntu ke ngoku on the floor kwathini uthi hey azokuthuka amapolisa Kenny ulapha nawe njengoba sizobamba umuntu nawe lapha hayi nyani abanjwe uKatiso Molefe kanjalo yava ekubanjweni kuKatiso Molefe kube kukhuzwa le kaKenny Kunene ba why epha ayiphike ome athi yena into beyiyele past story athethe story ngqibona balisela sona bebeyele story pha no Getting Mackenzie asupport lento ethethwa nguKenny Kunene athi no Kenny Kunene bepha for a story but because thina as EPA as a political party siyaba respect abantu base South Africa sizamsuspend wayengu MMC ke we transport uKenny Kunene wasuspendwa ke ngoku esuspendweni kwakhe uKenny Kunene kwacaba ususpendiwe as the deputy president of the political party wasuspendwa nakhona okay fine sayiyeka leyo wa investigator uKenny Kunene hanyani wacaba uphume emsulwa kule investigation baphinda bambuyisela esikhundleni sakhe fine ayabi namsebenzi uKatiso Molefe uphi behind bars fine uKatiso Molefe nanso ke ngoku ijaji isithi izamnikeza ibail ye 400k yava okay fine naye une rights naye is a South African citizen noba ngumgulukudu kaRhunta is a South African citizen une rights ndaqomba okay siyayamkela leyo fine uGetting Mackenzie nanko ke ngoku esiya ku Twitter esithi bana la 400k yebail kaKatiso Molefe ibhatolwe nguKenny Kunene njani bra njani beningathanga kamazi nomazi befuna nje interview njani ngokambhadalela ibail wabe uFani Masemula ebeyivezile pha eqongeni wathi uKenny Kunene bingekho kokuqala ebonwa emzini kaKatiso bingekho kokuqala yava waqhushumba uAshley Souls lo
wathi ha ulixoki wena uyithatha phi lonto babingekho kokuqala ukheni kunene esiyaphaya kwathini akakwazi uziphendulela ufani Masemola because nyamazo yisoft mos teddy bear akakwazi uziphendulela. Ilapho ke bandase into esikuyo ngoku.